Ang hayung swnamnai, hayung nokphang, mwtai kotor Baba Goria. Hayungno swnamani hi 29 Choitro, are, 29 Choitro, 1429 Triprabdo o hayungo bo puja khaijakmani phaikha. Bono puja khaijakmani phaimani bisingwi jotono buphang waphang belai kwcham slai belai kwtal khe yokkha. Teibo chini hayungni motom motom khumbar, khum maikai, teibo chini khumgondra, teibo chini khumtoya bubar ha pekhogwi Baba Goria mwtai kwtharno naisingnani bagwi pekhok bar baikha. Ar buphang waphang bolong halango toksa tonglwi lichichi chacha khe mwtai kotor Baba Goriano lamsokkha. Lamsokmani bisingtwi chwng buisu salching sena jora jai jai khe mwtai kotor Baba Goriani raidani hai kheno chwng puja pairwlaikha. Ar o puja pairwthani o jotono chini hodani bwsarok tai chini hasteni ba hayungni joto dophani takhuk bukhukrok chwngno chubachu rwma bai, hodano chubachu rwma bai jai jai khe chini pujano chwng pairwi manlaikha. Ani bagwi chini hodani bwsa tai joto chini dophani takhuk bukhukrokno chini ha hodani wngwi hambai rwo. Hai chini pujani paimani loge loge chini bisi kwtal, Baba Goria bisi kwtalno twi phaimano, bisi kwtalno lamsoni bagwi joto buphang waphang, joto toksa tomlwi, huku huku hulok wngkha mwsa mwswi, jotono Baba Goriano khulumsamani loge loge bisi kwtal phaila hai khatong khaja khe thang phai pungo toksa tomlwi. Boni loge loge chini thangnai bisi rokni hai khe chwng bisi kwtal hohom dodom khe palai lai manliya phano. 1430 Triprabdono chwng bisi kwtal hin lamsogwi jani ja nogo jotono khatong khaja khai chini bisi kwtal chwng palai laikha. O palaimani khobor magwi ang jotono hambai ma rwo, ano kha kwplwng khatong kha ang chini hodani bwsarokno teibo jara chini bisi kwtalno palainai, chini dophani joto takhuk bukhukrokno. Hai. Palaimani bisingtwi chini mwtai kotor Baba Goria chini jotoni bagwi hamari tobwi rwphainai ebong hamari kwlang thangnai o asas eba bisas chini tongo, jotoni omo hai bisas tongo. Tongmani bisingo chini chwng hohom dodom khe thangnai bisi rok hai ma palaiya phano. Chini bises khaiwi chini kirima singsa corona biyara chini hayungo tongma bai. Hani bagwi chwng thangnai bisi rok hai khe chwng palai manliya hwn phano. Jotono khatong khaja khe jani jani nogo tongmani chwng chini bisi kwtal tai Baba Goriani khulumung chwng jotono pairwlaikha. Pairwma bisingtwi chini mwtai kotor Baba Goria bwskang 1430 Triprabdoni hamari tobwi rwphainai ebong kwlang thangnai o asas bai bisas chini thani tongo. Ar chini tabukni je kirimi singsa corona biyara bono oboissoino twlwk twlwk khe kosorwi rwjadi. Mwtai kotor Baba Goriano chwng khulumjak, asa khai oboisoi omo hai khe kosonai o asa tei khakamung ani thani tongo ebong jotoni thani tongo. O kok saino mwtai kotor Baba Goriano chwng khulumwi rohorkha. Bwskang bisi rok ha haino chini bagwi hamari tobwi phaijadi. Omo hai sawi ani kokno oro kosorkha. Joy Baba Goria.